Вира од вше була насушна потреба и фундамент котри през вики отримал єден народ. Нєшка, кед ше швет меня зоз вельку швидкосцу, дух вири ше гоч з векшима виволанями и далєй з вельку пожертвовносцу и почитованьом чува и у Коцуре. Коцурска парохия, котра пошвецена Успению Пресвятей Богородици, на тих просторох иснує од другей половки 18. вику, а будинок нєшкайшей церкви вибудовани 1792. року. Парохия ма вецей як 2000 вирних, а парохийни дом, церква, манастир, школа и Каритас нєшка творя основу духовного живота у тим месце. Пастир котри ше уж 20 роки стара о своїм стаду у Коцуре, отец Владислав Рац, парох коцурски, декан Бачки. Тиж ше стара о вирних у Новим Орахове и Бачкей Тополї. Зоз вельку упартосцу ше намага очувац наш обряд и церковни шпив, за котри му Бог дал вельки талант. Франциска Маторинского, Боголюбивого епископа нашего Георгия, священнический, диаконский и иноческий чин, благоводи и приснопоменеми Петрове, и благодетельство храма сего, и всех вас, христиан, да помнит Господь Бог во Царстве Своем вседно и присно и во веки веков. Основне тото, кед ши живот пришвецел тому цо, за цо ши, вец и кед то любиш, вец то основне. Кед ти любиш, то вец то будзе препознатлїве, лєбо будзе видлїве и другим, котри так исто тото любя, лєбо ши указуєш же би уж кед зме шицки учашнїки богослуженя у храму, вец опачме так як шицко да було на своїм месце, лєбо цо вецей може буц, да ма свой и уровень и достоїнство. Бо то з тим достоїнство и Господу Богу ше дава, и заповидом, и особом, и служби, цо год ше вежнє, то так є. Хто яка служба у церкви, дачо препознатлїва як така, але то шицко барз значне и важне. Важне то у психолоґиї духовного живота заєднїци, же би стаємни термини, стаємни яки ствари були препознатлїви, кельо до мнє, тельо сом ше гварел вше вец зоз тима цо зме починали, таку з ґрупа, векшином то були жени, за шпиванє и то ше так вец тоти з рока на рок ше омоцнєло и добре, була и кураж єдни другим и то вец уж зажило. И вец тераз уж цалком иншак и мило ми же так, зато же ту ше нє, кед є шпивана служба, вец нє ту же читана, лєбо, но, кед дзецинска, то таке у тим ма свойо, але шпиване, кажде маме шпивану. Яка є по намираню, така є, але є шпивана. Але то нє же шпивана. Але патриме да дух слави. Но, да будзе праве трошка тото цо ше доликує. Зато же вец ши, кед ши учашнїк, вец ши и благословени причашнїк. Вше то єст кед єдни старши одходза, лєбо су хори па нє можу вецей, вше єст таки котри предлужа. И то єден красни приклад, лєбо же би ґенерацийски нє настали хвори яз на тельо же ше трошка премосцує. И вше єст. Окреме, так, у тим, як ше гутори, кельо дзеветнїци, то источашнє Живи ружанєц, то исто барз моцне и стаємне, и дословно вец други феномен маш, поведзме, кажду швету нєдзелю, жима, нє жима, слунко, нє слунко, вше одредзена ґрупа молитвена є пополадню ту. И вше єст, вше єст. Церковни одбори вше були у помоци своїм душпастиром, та так и у Коцуре, а парох ше окрем духовного живота своєй парохиї стара и о очуваню самого будинку церкви, на чиєй обнови барз вельо поробене. Скоро 10 роки як ше то робело. Лєгко тераз повесц, але знам же зме нє могли анї, лєм ше по пол подрезовало церкве, па други рок пол, па вец обиванє, па малтерованє, па сушенє и так далєй, док ше и вец мали щесце же, як гварим, ше омальовало ше изнука у олтаре перше, и вец шицко друге нукашнє омальоване до конца. Цо барз, барз добра ствар. Значи, ключни, остали тоти пар слики, так повесц, на мурох, бо вони то нє уходзели до того, по тей задумки. То ше их пороби уж, вироятно же то нє вязане за друге. То, значи, поробене барз, значи, фасада поробена, криж, омальована звонка знука и самим тим остало, бракуєме кров, да ше тото пороби уж у доглядни час, значи кров на яки способ будземе видзиц, яки будзе найпрепоручлївши. И то будзе таке з векшого, вец нормалне, зробивше то є таки ствари у церкви, да ше обнови, да ше заменї, да ше пороби. Состойна часц каждого богослуженя то и шпиванє вирних у служби, котрих звичайно провадзи дзияк. У Коцуре цикаве тото же вони маю дзиячку, котра од малючка почувствовала любов ґу церковному шпиваню. Постала сом случайно дзияк, нє баш сом учела за то, алє од малючка сом ходзела до церкви, мой оцец бул паноцец. И вецка ми церква була така природне окруженє и, як би, у церкви сом як у домашнєй атмосфери и цалком ми нормално у церкви. А кед сом вошла до крилоса, то ми баш була чесц. Кед сом нє ту пре обовязки, понеже робим у школи, вец дахто други придзе место мнє, єст даскельо жени цо цалком лєгко и єдноставно одшпиваю службу, так же сом нє нєзаменлїва, алє найлєпше кед шпива церква, найлєгчейше шпивац у служби в нєдзелю, лєбо на швето, кед церква шпива. Аминь. Да исполнят ся уста наша хваления Твоего, Господи. У Коцуре ше служи на каждей нєдзелї, на кажде швето ше служи утриня, а вецка дзецинска служба на 8, потим велька служба и вечарша. И я на тих шицких богослуженьох, кеди год можем. Од шицкого того утриня ми фаворит. Тераз ше буду служиц преждоосвящени у посце, то почнє на стреду у першим тижню поста. То исто таки добри богослуженя, алє маме и други, маме молебени цали май, у юну маме молебени стреду и пияток до Исуса, до шерца Исусового, гей, а соботу служби першей соботи, пияток, перши пияток, то исто иншаке дакус служенє. У посце ше буду служиц и служби Василия Велького, вельки служби. Вечурню маме, нажаль, лєм три раз до рока. Дзияк би мал улогу да будзе даяка вяза медзи паноцом и церкву. Так да шпива у складу з паноцом, значи у истим тоналитету, да шпива у истей швидкосци, у истим темпу як паноцец и да так, да повем, повяже церкву, да людзе можу шпивац, да их нє збунює, да шпива уєдначено, да нє обегує ше з людзми, анї да нє зацагує, алє да дакус да темпо, бо кед вецей людзох шпиваю, вец єст дакус тенденция да ше то зацагує, та вец дзияк би требал тримац тот даяки темпо, да служба випатра нормално, алє нє на першим месце тото шпиванє, да будзе шпив, алє на першим месце молитва. Оксана церковни шпив усовершує у дзияцкей школи, а свою любов ґу шпиваню, окрем у крилосу, пестує и у церковним хору. Rukovodilac hora sam postala tako što sam prvo vodila hor u Karpatima. Руководителька хору сом перше була у Карпатох у Вербаше, а вец ше людзе заинтересовали за хорске шпиванє у Коцуре, та ме поволали за руководительку и я пристала. Хор основани у априлу 2022. року и ма коло 30 членох. Pa do sad smo nastupali u Ruskom Krsturu. Наступали зме у Руским Керестуре, Сримскей Митровици, Вербаше, Коцуре и околних местох. Шпиваме духовни репертоар и хвильково ше рихтаме за вельконоцни концерт и службу. Члени хору барз любя ходзиц на проби и смутни су кед мушиме одказац даєдну. Одволанє барз добре, крашнє ше дружиме и дзечнє ше сходзиме. Служенє Богу вимага страциц свойо я, служиц другим и буц пожертвовни и витирвали. Праве таки шестри служебнїци Нєпорочней Дїви Мариї, котри у Коцуре присутни уж 110 роки. Способ живота ше за тот час пременєл, алє їх служенє и далєй ту. Стараю ше о дзецох и хорих, водза рахунку о ушореню нукашньосци Божого храму, печу проскурки, орґанизую рижни молитви, шпиваю у церковним хору и ту су за шицких котрим потребна помоц. Па починаме рано зоз молитву. Вецка идземе на Службу Божу, маме у 7 годзин Службу Божу ту прейґ драги у церкви. Я радо идзем, бо я любим, цо я знам, нє барз любим шпивац и нє барз знам, але як знам, так на славу Божу шпивам, та ше одходзим, гоч у нєдзелю идзем на утриню, малу службу, вельку службу и вечар исто, вечаршу є вше присутна, так же любим то. Я любим свой живот, Богу пошвецени, якош то просто уживам и мнє нє чежко ту док ище можем. Була сом на вецей местох, бо сом уж длуго як шестра. Мнє ше видзи же ту барз побожни народ таки. То ми ше так почело, кед вони иду попри церкву, хлапци знїмаю, чи хлопи знїмаю шапку, прежегнаю ше обавезно. Кед до церкви придзе, то обавезно вони ше прежегнаю, клєкаю, помодля ше и так видно тот побожни дух, побожни народ. Уж 10 роки иснує духовна читальня пошвецена мену отца Кирила Селецкого, хтору шестри започатковали з благословеньом владики, и шестра Михаїла ту почала зоз тоту инициятиву. И радуєме ше же маме ту вельо кнїжки и жени приходза и дакеди глєдац ци пречитац кнїжку и вецка и врацаю и радуєме ше же то ше хаснує тото багатство, духовне багатство. И волєли би зме же би ище вецей так приходзели и питали читац тоти кнїжки. Можеме служиц зоз своїм животом, зоз молитву. Модлїме ше, вельо ше модлїме, людзе приходза и модля, глєдаю, як то, глєдаю да ше модлїме за нїх, алє и вец и добра нагода єст же им повесц же нє лєм да ше дахто за нас модлї, алє у тим чаше, док ше ми модлїме, и ви ше модлїце. И вец людзох то якошик змоцнює тоту їхню виру, же од нїх овиши, нє од дакого другого, цо Бог нам дава. Можеме нащивйовац, ходзиц по знатих и нєпознатих, хто ма потребу, нащивиц, приходза до нас и худобни, и вец може им помогнуц, як нє материялно, алє дац поєсц, накармиц и да яке добре слово им повесц, потримац их, же да ше нє чувствую же су одруцени, гей, же су таки як шицки, же им треба помагац. У скорейших часох шестри робели як виховательки у оводох и дзецом од малючка усадзовали духовни вредносци. Нєшка тоту значну роботу зоз дзецми у Основней школи у Коцуре уж 20 роки роби вироучителька Ксения Бесерминї. Отца и Сина и Святаго Духа. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да прииде Царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое царство и сила и слава и во веки вики виков. Амин. Яков, Йован, Филип, Вартоломей, Тома, Матей, Яков, Тадей, Симон, Юда. Чом любице ходзиц на веронауку? Зато бо научи ме вельо о Исусу и Богу. Владимир, окрем кед ходзице на виронауку ґу учительки, дзе ище так дзе ходзице зоз учительку? Ходзиме до Водици. Кеди идзеце до Водици? За школярски дзень. Да ше модлїме Богу и Мариї за успишни школярски рок. Ми у штвартей класи на веронауки учели седем святи тайни Нового Завиту и як Исус волал свойо апостоли. Опредзельованє у школи за вирску наставу або гражданске воспитанє верши ше каждого року. И вельки уплїв, ясно, ту ше видзи зоз фамелиї, то єст родичи кельо потримую же би дзеци ходзели на вирску наставу. Слава Богу, за тераз векшина ше опредзелюю за виронауку, нашу, значи, грекокатолїцка виронаука. При висших класох може буц ше дараз случи же може буц пре дружтво, може буц пре даяки причини подаєдно дзецко прейдзе на гражданске, алє то риткосц. Углавном дзеци нам ту на виронауки. У нєшкайши часи може буц аж и лєгчейше робиц зоз дзецми на виронауки, як одкед сом почала. Кед сом почала робиц у школи, нє мали зме анї учебнїки, интернет та дзе, гей, и шицко тому цо нєшка маме технолоґию у школи. Так же, дзекуюци нєшка интернету, проєктором, компютери нам ту, ми на годзини наисце можеме дзецом до класи, можеме им рижни слики, видеа, цо год, значи, о чим ми бешедуєме, ми то можеме опатриц. Так же з єдного боку, гоч таки яки є, гей, сучасни швет, з другого боку то нам и предносц. Як год и на других предметох, значи, комбинуєме рижни методи, учиме ше, значи, од початку першей класи молитви, учиме теорию, так повесц, алє вше тоту теорию патриме цо ми зоз того зовношиме до живота, гей, же нє досц лєм знац, алє же би зме и жили нашу виру и вшелїяк же би зме славели Бога. Заохоцуєм школярох же би ходзели на Службу Божу. Так же и наглашуєме тото же нє тельо вше же би зме знали тоту теорию, алє же би зме були християнє у практичним каждодньовим живоце. Школяре на годзинох виронауки рисую рисунки, котри посилаю до християнского часопису Дзвони, пририхтую програмки за Миколая, Крачун, Вельку ноц, привитую владикох и пошвецених паноцох. Вєдно зоз своїма парняками зоз Римокатолїцкей церкви участвую у заєднїцких програмкох за рижни швета. Зняли и даскельо крачунски и вельконоцни програмки, котри емитовани на рускей програми радия, а у сотруднїцтве зоз волонтерами Каритасу участвую у акциї розношеня помоци и на таки способ пробую практично жиц виру у своїм живоце. По законченю школского рока маме одход на школярски дзень до Водици, орґанизовано на автобусу, як уж познате. Дзеци барз любя пойсц до Водици. Тоти менши ище, хтори нє так знаю же кеди ше то идзе, вони вецей раз през рок ше знаю питац за кеди идземе до Водици. Значи, то им остава у паметаню, тото друженє и тота мир и спокой коло Мариї Водицовей, цо наисце дзеци уж знаю препознац од малючка. Алє вони вшелїяк же и през бависко шицко тото, гей, доживюю и то им окремна радосц. Ходзиме до шестрох служебнїцох, барз крашнє сотрудзуєме зоз шестрами, нащивюєме духовну библиотеку, упознаваме дзеци же маме и тоту библиотеку у валалє, цо вони и нє знаю вельо раз. Же би нам було интересантнєйше, орґанизовали зме и таке же зме обиходзели нащивювац крижи по валалє, так зме почали на годзини приповедац же кельо маме крижи у валалє, га чом би зме ше нє прешейтали, та зме на годзини и ишли хтори ближей коло школи, а вец зме правели єдну окремну таку екскурзию, дакус и на бициклох за викенд обисц тоти крижи, висликовац и зазначиц. Я ше намагам надпоминац им же тото цо приповедаме у школи, же би запровадзели кажди дзень. Же би молитва була присутна кажди дзень. же би ходзели до церкви на Службу Божу. Прецо ходзиме на службу, же би то остало и познєйше. Нє лєм тераз же, нє знам, може буц ме хтошка нагнал, алє же би дзецом ше усадзело права вредносц, же би то практиковали и познєйше, док виду зоз тей школи, док одрошню. Мисия Каритасу, як гуманитарней орґанизациї католїцкей церкви, шведоченє дїлотворней християнскей любови и служенє другим. У Коцуре 1998. року отворени парохиялни Каритас Мариов дом, у котрим ше вредни волонтере сходза, а їх добродзечна робота оддавна препознатлїва. Каждого мешаца, раз у мешацу маме Слово живота. То исто єдно стретнуце дзе можеме роздумац дакус на духовни теми, на тото же як єдно виреченє зоз Святого Писма мож жиц и у обставинох як и нєшка. И ту ше шицки можу шлєбодно приключиц и дебатовац на тото и роздумац вообще як применїц Святе Писмо нєшка. Каждого штвартку маме ґрупу женох хтора прави ґаґорки. Вони барз длуго уж робя, даяки може буц сиґурно 20 и дацо роки. И тота активносц тирва и надалєй и нє престава. Значи, вони ту приходза на друженє, ґу тому дацо и робя и даяки динар и заробя як волонтере Каритасу за Каритас. Волонтере Каритасу уж вецей роки орґанизую акцию Дунц шпайз, у котрей ше розноша пакети зоз основнима поживовима артиклами тим котрим то потребне. Кажди рок ше отримую крачунски и вельконоцни вашари, на котрих предаваю свойо продукти, а участвую и волонтере зоз Каритасу зоз Руского Керестура и викладаче зоз других местох. У сотруднїцтве зоз шестрами под час лєтнього розпусту отримує ше и дзецински камп, на котрим ше дзеци през друженє и рижни роботнї маю нагоду лєпше упознац и преглїбиц духовни теми. Пратки исто отримуєме, пратки, дакеди зме отримовали бали за старших, но на тих балох участвовали шицки, бо то требало пририхтац, нє лєм старши, алє було вецка дакус дилема же хто то тоти старши, гей. Алє га тераз зме то прешли на орґанизованє праткох, праве прето же то друженє и зазберйованє шицких ґенерацийох, преношенє своїх искуствох з ґенерациї на ґенерацию, и цо ше дотика роботох, алє и животних искуствох, нє лєм роботох. И праве прето орґанизуєме тоти пратки, же би зме положели акцент на медзилюдски одношеня у фамелиї, у сушедстве, у валалє, медзиґенерацийни, же би ше нє занєдзбали важносц тих одношеньох. Кед маме тоти одношеня у єдней заєднїци, вецка тота заєднїца може цошка зробиц. Уж єден рок, два раз до тижня у просторийох Каритасу, Милка Фейса отримує роботнї за наймладших, на котри приходза коло 20 дзеци. Правя рижни предмети зоз древа, ґипсу, уча декупаж технїку, малюю на склу, правя женски прикраски и уча ше вишивац. Я робим зоз нїма даяки ствари хтори забути. Дацо, кед ви видзице же дзецко од 12, 13 рокох нє зна иглу тримац у руки. Дакеди ми на велько, гей, вишивали и таке ствари. И им тото дацо нове. Значи, нє робя тото дома и тераз им то дацо нове. Пре 15 роки у Каритасу ше отримала секция, жени да ткаю, гей, на кросни. И нєдавно ше я запитала же дзе тота кросна цо була ту и явела нам ше жена у хторей тото остало. Так же ми принєсли тоту кросну и чекам дакус тераз да прейду тоти швета и тото, та да ше тото средзи шицко и да може дзеци почну робиц на кросни. Милка визначує же за ню найвекши дар кед дзеци сами препознаю значносц свойого труду и роботи и кед за даяки красни нагоди жадаю подаровац тото цо сами направели. Так наймладши волонтере дзечнє подаровали 70 томболи за пратки у Каритасу. Свойо продукти перши раз предавали и на вельконоцним вашаре. Я их питала, реко, дзеци, реко, цо будзеце робиц зоз тима пенєжми, цо заробиме? А вони тако и гварели, будземе даровац тому кому потребне. Значи, вони у старту постали гуманитарни. Так вше дацо кед предаме на велько, део пенєжох даваме до гуманитарней сврхи, значи, дакеди ми жаль кед вони и тому дзецку би хорому, и тому, и тому, а ми можеме вибрац лєм єдно. Значи, ту барз чежко кед ви мушице єдно дзецко вибрац. И тото ше нє закончує лєм на дзеци у Коцуре. Значи, ми кед видзиме, ето, Facebook, гей, же потребне там, лєбо там, даякому дзецку, значи, ми и по цалей Сербиї, овай, знаме уплациц кому треба. Нєшкайши швет досц цага ґу якомушик индивидуализму и кажде патри же би вон бул самостойни, же би нє овишел од других, якушик дума же у тим пренайдзе якушик свою сиґурносц. Алє буц волонтер дагдзе, то значи цошка цалком супротне, же старац ше о кимшик другим. Значи, забуц за себе. Кед сцеме подаровац час, або, нє знам, дацо материялне, або дакому, значи, вецка мушиш одрекнуц чогошик свойого. Нєшка ше людзе барз нєдзечнє одрекаю дачого, бо намагаю ше же би ше остарали о себе. Добре, чловек муши ше старац о себе, кажди, алє нє може занєдзбац людзох коло себе. Каждому дзешка раз потребни сушед, брат або даяка родзина, або заєднїца, же би го зрозумела и же би го потримала. Як визначели нашо собешеднїки, зоз здруженима моцами можеме вецей зробиц як поєдинци. Важне даровац свой час за другого, бо єдну заєднїцу нє творя поєдинци, алє одношеня медзи нїма. Вирни у Коцуре прави приклад за тото. Зоз свою роботу и служеньом оставаю дошлїдни чуваре нашей вири и вредни слугове у винїци Господнєй.